Hello guys, sarigam jotno tabok nai ang asong nai tongo sini jeng krom sara tui sara amalai mani joto rei pechai ra jira rok hasing mane ta hanai sana masra lai mahalai khana mulok paisa ni nai mono halai mane je bain a halai gunthu a arang a bono sai sai mane ton haple moto mene ge halai ba kisu a rak thak lai ba lai buna halai mulok paisa ni nai sai extra khlai ar bati the ton ja halai yang olpo buti khlai sanai tini sario ang sakti sani ba boso lai abo ang mono halai mui gudoi tongo atho guri aguri fle buti basa lai buna halai musaka thangbai gudok lai tongo tabok imo halai sakmu bo manjak ekdom sakmu bangmani adai romnai sakmu dei romnai ong hasung tini bo hnai isuk tongo sakmu bo hnai isuk tongo lai ban phanya sinai sakmu halai jokho ma dia lai tabok mui songnai tongo ang naidi korea heat khlai tongo korea to hanai thore risina fle korea ekdom tulung fle ranani nai tongo tabok duma khoi korea ran halai thogrei buna pobuti khlai chasinai ini tabok hot korea dik to nai na korea ekdom mane tung je har kusa to halai thogro sinai halai tabok halai thogrei nai ang thogrei raha ai olpo bono mamang buti khlai chasinai fle kuno riya tomato tongmani lai tapun tomato ro dia ta mane hot halai ba hot do halai mane tomato ro suk saya fle sung lai tabok rusun bai pias no yoi tongo yoi opo mane pakai motong fly lai rei rasina fly ane anu luk fly tikani anu sra thokjak mane tuisa nalai bujina nyok tuisa ni ana nai yang mama thujak je ang tini armoi to yang halai babu mama thudia halai babu subai khiten sanjak buna halai sung roto thangjak bini titi bini chechei ang thangjak halai babu subai khiten sanjak buna halai salaro ma thudia bo bini bai tabok halai thui to hample nai je ani mui bo manai phi yang buna bo manai kho kulum jaw hanai gundar bo khaita jagya mamana nai tabok ani ano chunai rosinai sarani ano halai mane thok kutung ro halai ekdom athoro pra kasa khlai kalar pesu nai thogya phana se thangnai je mano nai tabok mana ai yang pa philei buti khlai sinai lang siroi ar kuno ro dia ar olpo na lara jinjau bana halai khana abai mamui lobai sinai halai mamana halai to jaul rui tehapli bini halai jaul bo manjak lai jijakono butu busugana rok i achikono became halai ba bini bai goroya maha lai singi jaul bono rui rijak faste pore basa halai bo maisa thokne yang halai bo maisa jaya thui peha jeter man halba sara sinai jeter man halba sara yahnai tongmani che jeter se mandia bo 4ta 5ta ro thuhana miya ang leha hanai rokoi phunai tongmani changma bharoko jodi phunai mutri thaim peha nai dia ni kutok bubti ranai jangha tabola gurok sinai ang thapa khlai sinai butu se besi ranai thahana nai je busuk klat nai to goin atho kasak tabola diklai kutok sinai erisone marasi maso sumani jaka yang kutung katpe chakaun halai bo kutung na halai mo halai ba mane goli thangple halai bini bai ri roi mauna nai tabok gudok rana gudoi pehlai nongna phunong nai finally nai de ani gudoi peha busuk thas khlaioi halai tabok maisi sasinai mui man halai ar porha mui abotoi man halai sasinai gudok to gudoi peha ni nai ji busuk ekdom kalar rong nai thatho goin to ha ayang nai dia ani abo buti ran sinda ran ni bakak khain na haple ran hana ma diklai ma arok to buti lui jani na leba abuti roglai mane bakhan san misi gedes bakhan manja phana korokri buti man halai se ong mane buti rok khlai jak lepte buti besi mai mane chap sama phle mai bulai do hintei busu chikro korokla mai se lai de ang halai tabok mai sasinai ang ani moi rok joto ready khlai monoi peha nai di khlaioi
duita muise halai ba munani busuk balai naidi yang ani butui ekdum kala naithotok khlai busuk thuya thok ino ha nok thoknai hindi song thugyani song gudok khlai ekdum thok suha do ang somdui nahanai gudoi pai somjanai nai manise ekdum thok suha halai tabuk maisa gana video lai irwna end khlai sini ha video call khlai dia video no chaja halai like share subscribe khlai rwni tapulok di jotono good night.